ngano mwemsi ko takonde ngajara ben ko buriare monta onde riyo monyere ukubuli ere biya basere bobe nje naga jirenda angerigwe ko rumwaru wete ngombu osoro ninchwe ntobange tenjera gete tamakuru moinaru naga nyoire asina achere ko igona nda barienteri na matangaga bono indugabu kigesunte ntamanyeti bose nkobo mama go tugwero oroime ngo tigumure eroroime ikihagera omuntu hasmeto metaria yo kumutuma agwetuma yendegira ngana asoki na receiver gaga ikie message tiago tokore giobiti tiago sorry amua so that na sisi tuamue kama amwami wacha kutusumbua wacha tufanye kazi yetu kila mtu amue mahali yako wasema na wame ndo wapi amua ukiamua hata sisi tuna support asa yo makena mange lakini kwa ikasa na ikere ngambare kabanje to sorobano tiada na baya keitata ma na bezere go asa yo makena mange aya asa yo makena mange okiagara nkwanda tore ekemira moda ene kemira mogeta ende mama ita se kemira kinga ingo rusetiwe siane na ingo rusiwe siane na ingo rusiwe za ne royo so ntara ikase kemira ekyo abaga nimbare batatu basoire ga ntara baba kwa 1 minute na inu mogoja gukora mwarorire mood abantu bono barose ane mbarwara moire chingambe ga mogo sergwa gosema bame ndo bali njema ko bateye kene alaki ko nagwa kene ga matosoraro mu mwenu bagira ngo tuweze nabatora aba mwenu igotari wanje gwitu aya njoma ite naka ite mwana naro yo mo pengine okorire university tomokonya nano kumulikiro boskari go chimotwale lakini tiara akora school because amabaga yu naro Dolphin Bugari naro aya ko gambana na jaki ante bino ma ite ngo boskari ngo likubore torientera Dolphin Bugari njwa nga yisti vari kare njuga njo okwa na yago kale watumwa aya ekyo mweryo one naro okobolia obujumbe bwa bagirango ngokobolia obujumbe bwa bagirango ga one naro ningo aya nata de mondo kare timo siekera one naro abono okobolia ai tata ana singi kwete kwaro de sawari entambe sana rero ana sianda inga rero buogere ru proper nki akora gose tabu atibesa tato yo kore county nene gaki tabu atikende owe gaki wachande kire aya mheshimiwa nonya turasama be nabakwanira mbuya mole nande egasiengo musana kokwanekero mukubo gakwanire mheshimiwa usoro nero ngete kirwe kengi saransete yekera akwanire njitindi gokwana mangana mange samaria tankuru ku Dolphin Bugari endo mo MCA se county yetu ya Gusii na nchof manno musani one sana ekera akanyorira kandukire sister singi nchendo mugirango mwabo so Jackie pole sana ukogoroka mubeke raba ukonde beke subshooter rinda abana ba Hoffman amakwiri na amaruru nabangi nabeke nyoro ikombo sibatiyo yange mo bateko motiga atambe mweri berera nali moko mosira amakwiri na amaruru nero ihule ngo chalenga talibo ngwanege nteke mogyoka county secretary ngorara contractors abakolera nima idaba na siasa togocha twakwana matanga tuwagenda chibesa cha Hoffman chiarenge mebuna pending bills tafadhali moyale ndera abana babaye ntwese giyo katokolera ni wana contractors wakifanya kazi yao na barova kanu pending bills chabo ndoto yesibesa nyingi tinyakoira na Nairobi taribo asante sana enongori ane nganchirenge Jackie ya 3000
Mbuya mono sana. Kurangeri nero ngori lakini otebire 3000 Jack. Mbuya mono mheshimiwa Marieta Steve Arika omwe MC wodi ibeno. Family pole, si contractor pole, asogo kolega singia. Mogusiga goteba bintumbi ngora saga byangete. Korwande chiringi kiri bukomi ase family. Ngaki moji mwako na rinta yaro ya. Wa. Mbuya mono abantu baminto nche former councillor Nyang'au oyo mwabo Hoffman tedo kwa na mangana mangi. Imbwata chief erongoria y'abantu batatu abasani oyo minto Hoffman omutangani n'omongi na musigetega okurukuliria ni mugendi egasi yakali Nairobi abakusimura mwensi ngoteba nategetekero kibugimenere kamuranje mutubwate sino emuchaeta bagirango namba 2 omweshimiwa Omingo Magara na chaga na rwerongoli ya 5000 aba totegerane na rwerongoli ya 5000 erese simi ngotomera Jack dio libono ese ngenjaro mugirango onyonko mochorete onyonko wa president bosonga otama ta umusabo muradi oru bosonga bano soro otiguru omabei mwanya gote ese tobagirango sino chikabagirango oyo gatatu oyo omusani bu Hoffman ba kana biashara eno ku Magara ntabo nera 2000 chiresesi mbia mono omwesimiwe nango sebegenda kemu asa abantu babo uri chikura Nairobi ntu abwato mugiranga Amos mwesimiwa omwana uri Amos asa abantu babo uri chikura Nairobi noyo mobo bosi bae kende mutako Amos mutaka nera kino director igana tokonya ni Igwato mugose muntu wacha kusabire gazi na kiore. Lakini aende muntu tayo chaete bagirango. Tige mugaki abantu abagacha naone. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hiyo ni ya mheshimiwa William Ruto. Na mheshimiwa ndiye ako kwa kiti. Nche enatomu nomo acting women rep omwesimiwa Evelyn Gendo nyoteyo igare isko koligeria abangina ekiganje kiya kigo save ebesa mwaroro mongino yonde na nyomo botende tigabuto 2027 abuto ingo nanga chibesa erongoli ya machuma nga yale echemani ya machuma eche omuswati oli chak kokoleterande chibesi aganga inge eitori kombetereri omuswati nale konye ogusiberi Hoffman chianga okorokoridia mura nere bakamwe asanti osoro asole Ruto bwaterera wakonyor echate twakorire naye gasi matena ndi torandangeri tororengi tokori asante Aya. No problem. Ni gato mwana Evelyn Ogendo. Oyirorori. Chairman moe. Chairman nechiba sako ya kwatia. Chairman terena ga kwanza. Ile ngakwa. Aya, Evelyn Ogendo orurere go eribu na inche na tomwa onyana magana ya women rep na tomwa na mheshimiwa Doris Donya na nga 10,000 gocha sama chuma rikoba igo tenena ringo ko ande gose bado wame to baki wana tianda wabori na igure ngasiyo ngosanga nyo boko chibote ka bana baminto nonye oyo atori unumo manyete nga manyana ero mugirango bana naende baki bana baminto litoko sabachikura ndokora abarayi barigeti. It is bad manners. Wasema no omondo kugamba musike Donya orure 10,000 na nengo chari ko project ya mache amaiko ya 20 million shillings. So that is what you want. Aya. No mo chief we paseli baga ambalieta nenje Joseph Makabe nkorokwa eta gete kobo mwenge sana
na inche mbire ronde gekogera nasiririe kasi ni ane asenke yeiga oyo uri kubiye exactly munankubiye akere bintu bikogenda wrong igagukana this is wrong akere bintu bire buyota waga abu yaro bintu bire inere tabia ya Joseph Makabe Muguche oyo kabero mu executive secretary Kenya National Union of Teachers igantene ina iga na inche